mimal khat hong lawm a, mimal khat hong lawm khawmpi a, mimal khat a thek a nangmah kiang hong pai, thathak nangmah hong teek nang lungdam ing. Topa Jesu min suangin a khut sawm kiang in, hong en kawm in, Tua Pasian aw. Ya, ka liang a, ka pasi ko bai ciang kei pen, tan na ni lu ta kei pen tu la ya na. Pasian dam nang ka ni. Tuni TCC Sunday, TCC nipi nihna, siamahte, siate i deihsakna tawh khatvei Bible study, Lai Siangtho lungkupkhopna, a kikupkhopna hun makaih kik thei kei ka lungdam a. Tuni a i gen ding pen bang hiam cih leh, tu kum sungah i thubulphuh Sia Lianpi bangin ah hong votsak zel Jesu Khrih eite bang hi, Jesu Khrih ah i cinna tua thulu hi a, tua Lai Siangtho mun lian mah Efesa lian 4 a neu 12 panin ah 16 ciang tui sai sin ding hi. In, thutak na mun tak khat ahi bek tham lo in ah, bangzah ta thupi bilbel hiam cih leh, amah i mu in Greek ah 12 pan 16 a sau mahmah pen laibual khat, sentence khat ci ciat hi. Tua zah dong ah a kicing tak ah Paul in ah Efesa khua mite kiangah picing le kician tak ah a gen lo bulpi a genna mun, sentence sau mahmah a deih teng khempeuh a na khumkhopna mun ahi hi ci masa in gen nuam ing. Lai Siangtho sim khawm ding i manin ah, i Zolai in ah, i dim lai. I Lai Siangtho sim ma dingin khempeuh khempeuh ka gen nopna ah, i sim khawm ciangin i lungsim tawngin lungngai in Topa na hih Pasian kammal na kammal tungtawnin bang hong hilh nuam na hiam? Bang hamphatna ka ngah ding hiam? Topa hong hopih in ci-in ah tu lungsim tawngah thungetna tawh a laimal hong suak a, a sim mai hi lo in Pasian kammal i sim dingin ah zawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal pen thuk in zai in thupi mahmah ahih manin a pil pente i sinkhop ding a om bang ngaihna bangmah thei lo, amah nangawn a sim thei lo, mi simsa a za mai, a ngai mai mite a dingin zong thu a gen thei Pasian. Tua hi in i omna munah kha gilkial, kha dangtak, Topa hopihna kisam mite a dingin laitan nei ta kei lehang, a tawpna Lai Siangtho sang ta ngei ta kei lehang, i omna mun pan na sim hi ciat lehang Pasian in ah ama kammal tungtawn in ah hopih thei ahih manin Pasian kammal lai sim ding pen aw, kei a ding hi. Topa hopihna ngah i ngei cih lungsim tawh i simkhop dingin ah zawn nuam ing. A masa in ah a lian 4 a neu 12 panin 13 i vekpi in ah kituakin simkhawm ni. Hih nasepna a tuamtuamte khempeuh a sem dingin Pasian mi khempeuh kigingkholhsak in, Khrih a dingin na sem in, Khrih pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrih cingtakna ciang i banto ding hi. 12na le 13na hi. A banin ah 14na le 15na simkhawm leuleu ni. Tua hun ciangin, tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite muhna hangin i sukhoih i tohoih nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrih tawh i kibat dongin i khangto ding hi. A nunung pen 16na i vekin simkhawm leuleu ni. Ama upna hangin pumpi na tuamtuamte i tuaktakin kizom a, amaute limtakin a kizom diamdiamna hangin pumpi pen pum khat suaksak thei hi. Pumpi na tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingta suak thei hi. 12 panin ah 16 a mai Lai Siangtho kammal om tuan hi. Hih lai munah nung Nipi ni-in Sia Lianpi in ah nasia takin hong gen in, tua genna tungtawn in ah i phawk hi, i phawk lai dingin ah ka deih in ah, nasep, tua nasep a tuamtuamte cih a lak ah tua nasepte pen bang hiam cih ngai ve maw? Guai, sawltak cih, apostle, commando cih in a nihna phawk a om hiam? A nihna bang hi? Sawltak khit ciang, nung Nipi ni a i sin, sawltak khit ciang kamsang, kamsang khit ciang i Lai Siangtho sung a om bangbang, te a Kawl lai a om bangbang en le, field kawikawi nasep. Tua ciangin pawlpi kem, neno sia, a nunung pen bang hiam le? S. Lai hiam cia maw? Hih teng pen nung Nipi a i sinsa hi ve. Hih teng pen nasep kici in ah, ahi zongin amah i a Greek laimal bul ah diakonia, nasep, panpih, huh. Hih nasep mihing, tapidaw Khristian te nasepna, nasep tak a na gen hi in ah, hih teng pen Lai Siangtho gen siamte bangci gen hiam cih leh, Pasian in ah khutme nga hong pia ci. Hih nga teng pen khutme li bek nei leng khutme kim lo hi zel. Ahi hang khat peuh val in om leh guk pha leh khutme val hi zel. Ahi hang nga om takteh tua nga tawh i lawn nop khat lawngin, an i nek nop le ne in, ballpen i nop le len in, hih khutme nga tawh i kalsuan i nuntak hih bang mah in ah, Pasian in ah ama nasepna tuamtuam nga hong piak pen Pasian pawlpi ama pumpi picin nadingah kitangsam khutme nga tawh kibang hi ci. Khat dam kei leh, kei bang tu laitak nong theih lo ahi, ka mino hi, hih ciang pen ahi milmel ahi ve. In zingsang ka thawh ciang ahi ciang pen pai kei in ah, deih tak ahi leng ciang mah pai kei. Hih dam lo ahi ve. Khat dam kei leh a picing lo. Hia, i khutme cidam a, hih bangah i ut khat, i lom thei, i som thei, na i sep thei, lim tawh kibang hi. Pasian pawlpi phei pumpi a nuntak theih nadingin ah hih nasepna nga teng kisam hi ci-in ah na gen uh hi. Nasepna tuamtuamte bang ding hiam? Tena i Lai Siangtho simna sungah a na kihel hiam? A masa in ah Pasian mite khempeuh kigingkholsak. Kigingkholsak cih kammal pen a kammal bul ah equip, Manglai bang equip ci-in ah, tua pen Pasian in ah hong kigingkholsak cih ciangin ah, hoih, tun, ding ding hiang, na kigingkholsak ding ding hiang hi, na kigingkholsak tuak ding hiang hi, inn nuai ah cih bang dan mah hi lo. Pasian in ah tua nasepna teng pen thu um mite tungah, ama mi siangthote tungah hong bulh, hong guan. Ahih kei leh nasepna, nasep nam nga teng tawh i mel hoih nadingin, i tanakha kizem bang maimai hi lo maw? Khat lamah bang na sem thei, khat lamah bang na sem thei, khat lamah bang na sem thei, ci i sep theih tuamtuam tawh hong zem, hong thuam, tua dan hi. Tua ahih manin ah Pasian in hih nasep nga teng pen ama i pumpi cidam nading le ama pawlpi khancin nadingin ah a hong zem, a hong bulh, a hong guan ahi ci-in ah na na gen a, tua hong gen hih nasep nga teng pen bang ding ahi hiam cih leh, khatna ah kithutuak nading hi. I Zo kampau in khut khat khai, khut khat tawi khat khai bangin, ot kituakin, awn kituak diamdiamin, ahih kei leh Ezekiel Lai Siangtho sungah a na gen bangin a gen thei ni ci leh, galkap honpi bangin, thu um mite nuntak hiam pen galkap honpi bangin, khesuan kituakin, ot kituakin a pai diamdiam dingte hi hang ci. pumpi nate in amau sep ding ciat hoih taka a sep ding a kithutuakna. Nihna ah khangto ahih kei leh tu kum a i thumulpi tawh kizui picinna, pumpi a khan nading le a picin theih nadingin tua nasep nam nga teng hong guan ahi, hong zem ahi, hong bulh ahi, ci-in ah na gen hi. Hih lai munah hih PowerPoint ah pumpi cih ka na samsak pen bang hang hiam cih leh, Paul in ah ama ii thugennate ah ama thu inn um pawlpite a na genteh tak ciangin ah, inn tawh a na gentehna, innkuan tawh a na gentehna, cih bang a tuamtuam a na gentehna sung panin ah hih Lai Siangtho munah pumpi tawh a na genteh a, Khrih pumpi, Jesu pumpi, ama pumpi a picin nading, a cintak theih nading cih vive tawh a na genteh. Eite khat le khat i kizop zia ding le i nuntak zia ding a na limgen mahmahna, ama ii gentehna ahih manin ah pumpi ka na sansak a. Tua ahih manin ei teng khempeuh, Kawlgam mi khempeuh pumpi khat hi a. A zai hon ngaihsun ni ci leh, inn mai-a CBC te tua pumpi sunga khat hi. I panga Kachin te tua bangmah in ahi. Amau Tuiphumte bek hi loin, gentehna in ah AG te, ahih kei leh UPC te, Pasian Topa Jesu Gumpa le Honpa a sang mi khempeuhte ama pumpi khat sungah a nungta khawm hi ci. A zomah picin nading, Jesu Khrih ah picinna ci i gen lai nading, picin nading lampi ah, tena i sim Lai Siangtho sungah om thulu nga pulak nuam ing. A masa penpen in ah, theihna le i upnate ah thu khat. Picing nuntakna ah Jesu Khrih i theihna le amah i upnate ah eite thu khat in, tangi tangi ci, thu khat takah i nuntak thei ding ahi hi. Tua bangah i nuntakna lampi ah kalsuan ding hi a. Bang hang hiam cih leh picing cih pen mi khat picing kheng ta ei, ahih kei leh picing lua mahmah ta ei, picinna a khong nop tung ta ei cih cih om lo hi. Kei ka picinna a dang khat hi ding a, Yak Thawn William Thawn a picinna a tuam khat hi ding hi. A yang kei pen pastor ka hi hangin, Pasian nasem ka hi hangin, ka picinna a hong tung ta ei ci om thei loin, tua picinna lampi ah paipai hi. Thawn in ka nung pan hong zuizui kha ding a, i sang a niam lawng kha le. A yang ei teng vekpi i nuntakna zia picinna lampi ah pai hi. Picinna a hong tung ta hangin i cih theih ding kuamah om nai lo ding hi a. Tua ahih manin picinna lampi ah Jesu Khrih i theihna le i upna ah pum khat i suak ding ding. Eite i nuntakna ah kim le pam bangbang thu ging ta leh, hong khem theite om ta leh, naupang bang nawn loin, sukhoih tawhhoih nawn loin ah i nuntak theih nading. Pathumna ah itna lungsim tawh thutak genin, မေတ္တာစိတ်နဲ့ သမ္မာတရားကို ပြော။ Eite in ah itna lungsim tawh thutak gen a i nuntak theih nading. Lutang in Khrih cingtakna ciang, Christ full stature. ခရစ်တော်၏ ပြည့်စုံခြင်း ပမာဏအရပ်။ Tua ciang i mat theih nadingin ah i kalsuan to theih ding le a tawpna ah pumpi na a tuamtuamte kituak taka kizom dimdiam ahih bangmah in ah, eite hong pum khat suak a kizom dimdiam ding. တစ်ကိုယ်လုံး စေ့စပ်ထုံးဖွဲ့လျက် ci-in Lai Siangtho sungah a kigen bangmah in ah, ei teng khempeuh i kilak ah hong nawngkaisak dang om lo, picing taka kizom dimdiam a kalsuan theih ding pen picinna lampi i tot lai-a i kalsuan zia ding le i manawh ding hi ci-in hih lai munah theisak hi. Hih lai munah a lai-a Jesu Khrih cingtakna ciang bat dingin ah a khangtoto dingte hi hang ci. Themno cik khat ka gen nopna ah Jesu i picinna pen kiniamkhiatna hi. Jesu i picinna pen ama nuntakna midangte adingin piakkhiatna hi. Jesu picinna pen itna neihna hi. Thugente siam khat in ah, Khristian pawlpi, Khristiante picing deuhdeuhte bang tawh kibang ding hiam cih na genteh cih ciang khat pen gentehna ahi lel manin ah picing sang lo ding a hiam, dik ka sak pen tebawti nunun gah tawh kibang ding hi. A picing deuhdeuh, a min deuhdeuh pen a to ah kah ding a, a gah thak a picing nai lote pen a lu lamah neu zeu ding a, tua pan kipua lei a nunun gah a om bangmah in ah i picin deuhdeuh le a nuai deuhdeuh ah, a phut kuankuante a nuai deuhdeuh ah, a picing deuhdeuhte a nuai lamah i om lo ding hi ci hi. Jesu Khrih cingtakna ciang i bat ding thu a genna hi. Hih teng khempeuh hi khum ah i siapipa in gen teitei lo. Na khempeuh i tungah itna a ci. I Lai Siangtho simna in na gen a, tua sisan dingin Kolose lian 3 a neu 14. Hihte khempeuh banah na khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi itna na phuk un. သုံးလင်းခြင်း အဖွဲ့အစည်းတည်းဟူသော ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ထပ်၍ ယူနှင့် ဝတ်ဆင်ကြလော့။ Thulu pen tuni a i thusinna a khupna khawm hi. A nunung in ah thukhaikhop nadingin i gensa teng khempeuh ah nasepna tuamtuam om hangin a bulpi in ah i khiltuak nading le i picin nading deihna ding hi. Tua banga picinna lampi ah i kalsuanna lai in ah theihna le upna ah i kithukhat theih nading, naupang bang loin sukhoih to hoih loin upna picing ah i kalsuan theih nading, itna lungsim tawh thutak gen a Khrih cingtakna ciang a banto i suah theih nading le a nunung pen ah kizom dimdiam a khat le khat kizom cingteng a pumkhat i suah theih nading hi a, tuate khempeuh i upna ah na khempeuh ah itna phuk un ci. Tua in sa ngai sin teng in Pasian kammal hi. I tan ciangin Topa'n a pangte sak ta hen. Topa Pasian, nangma nong hehpihna hang bekbekin na biakinn siangtho sung panin nangmah hong phat thei, nangmah hong bia thei, nangmah tawh a kizom thei ka hih manun na tungah lungdamna kong phawk uh hi. Pa aw, kong biakpiakna khempeuh na lungkim biakpiakna, nangmah minthanna biakpiakna hong hisak ta in. Na biakinn siangtho sung hong lut, nang hong bia, na tanu na tapate a thakin hong lawm kim inla, kha suahtakna hong ngah kimsak ta in. Lungsim a kihen mi khempeuh lungsim suahtakna hong ngah kimsak ta in. Pumpi damlohna, zawngkhalna, a tuak, a thuak mi khempeuh amaute thuakna panin suahtak damna hong ngahsak ta in. Pa Pasian aw, ka zaksa uh na kammal a om mah bangin ka zihna sungah picinna ka neih theih nangun ki-itna ko ah hong hisak ta in. Kiniamkhiatna ko ah hong hisak ta in. Thuman thutak ko ah hong hisak ta in. Kha Siangtho a ngahte hong ngahkhiasak inla, midangte in nangmah hong muhna nuntakna ko ah hong hisak ta in. Pa Pasian, biakpiakna hun sung pai nuam hi napi-in hong pai zo lo pawlpi mite ka phawk uh hi. A diakdiak in ah Pi Man Kai Niang ahi zongin, Pu Cin Tuan ahi zongin, Pu Hau Kho Pa. Zingkal pha. Zingkal pha. Pen mui pian iu yau leng maw, pen tawh. Mui mai pian i ni. A veve ciang khua la sia in ah, khua dang pian tek mong mai zo lo tek i mong ngiam lo ding ah. I kim i pam a te mate, i zawh zahzah, i lungsim sungah i puak zawh zahzah mate. Nuih mai na en ngiat ding e i kim i pam a te. Nau bi na nge se tu, ko tu li na no, ci lo no. E lo ko te ne se yu ya. Ok, ok. ဘာလို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီနေ့ တနင်္ဂနွေနေ့ဆိုတာ ကျွန်တော် ဘုရားသခင်ရဲ့နေ့ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ဒီတခြားနေ့တွေမှာတော့ ကျွန်တော်တို့က အလုပ်လုပ်တယ်၊ ကျောင်းတက်တယ်။ တော့ တချို့က အချိန်တော့ အဆူခံရမယ်ပေါ့။ တချို့က အဆူမခံရဘဲနဲ့ သူများက ဆူမယ်၊ လိမ်းမယ်၊ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့တော့ အနည်းဆုံးတော့နော်၊ 4၊ 5 မိနစ်လောက်တော့ ပျော်ပျော်လေးနေရအောင်လို့။ ဘုရားလည်းကြိုက်ပါတယ်၊ လူလည်းကြိုက်ပါတယ်။ ဟုတ်တယ်နော်။ Ok, tuni maitang tampi kimu ahih manin tua tampi tak panin ah kei ka theih khat le nih khawng ka bawl in ah, a diakdiak in ah UK panin ah Sia Khai Pi zong kikhawm thei hiam aw ka hihna, hehpihna tawh Sia Khai Pi na omna mun panin ah kimu nuam ei. Ei, a Sia Khai Pi. Ei, ei. Tua lo a dang, gamdang pan, gamsung pan, pawlpi mi ahi zong, pawlpi mi lo ahi zongin ah, ei mite hong kikhawm thak khawng hi hong khai hiam aw na om leh, hehpihna tawh hong ding leu cin, hong muangmuang hi Jesu min tawh. Korea, maw. Pa Khum nang in ah US panin ah Sia Pau Pite, Falam tapa Sia Pau Pite, Pa Zam tanu, Sia Nu Dim Khek te pawlpi pan in ah, inn lam hong ciah pah hi Sia Pa Khum nang hi. Tua lo a dang om lai hiam? Om nawn lo mate. Lungdam hang, sak pan sak panin ah, gamsung gampawng panin ah hong zin mipite khempeuh Jesu min tawh pawlpi panin ah hong muak den ung ci, tua pawlpi tangin ah, pawlpi mi khat hihna tawh hong gen ing. Tun ah Sia Nu Cing Neu in ah, dingding pan le genna le thungen sumpi apna. Ngak lana, da leikang tuah theihna ding, thil sep ding a ta hi, mun a tuah sep ding a. ပြည်ထောင်စုသမ္မတမြန်မာနိုင်ငံတော်၊ ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးအစိုးရ၊ ရန်ကုန်မြို့တော်စည်ပင်သာယာရေးကော်မတီ၊ အင်ဂျင်နီယာဌာနအဆောက်အအုံ၊ စာအမှတ် 2888၊ မျဉ်းစောင်းပြင်ပ၊ မျဉ်းစောင်းစည်ပင်၊ ရာ၊ မျဉ်းစောင်းအုံ၊ မျဉ်းစောင်းပုံစံ၊ ရက်စွဲ 2017 ဇူလိုင်လ 13 ရက်၊ သို့ သီရိနှစ်ခြင်းအသင်းတော် ရန်ကုန်၊ အမှတ် 156 ဗဟိုလမ်း၊ ကျွန်းသွားတောင်ရပ်ကွက်၊ စမ်းချောင်းမြို့နယ်။ အကြောင်းအရာ၊ လေးထပ်တိုက်အဆောက်အအုံတွင် ဓာတ်လှေကားတပ်ဆင်ခွင့်ပြုပါရန် တင်ပြလာခြင်းကိစ္စ၊ ရည်ညွှန်းချက်၊ သိက္ခာတော်ရဆရာတော် ကျင်စံပါဝီ တင်ပြအမှုတွဲ၊ နံပါတ် 1 က စမ်းချောင်းမြို့နယ် ကျွန်းသွားတောင်ရပ်ကွက်၊ ဗဟိုလမ်း အမှတ် 156 ရှိ လေးထပ်တိုက်အဆောက်အအုံတွင် ဓာတ်လှေကားတပ်ဆင်ခွင့်ပြုပါရန် သီရိနှစ်ခြင်းအသင်းတော် ရန်ကုန်ကိုယ်စား သိက္ခာတော်ရ ကျင်စံပါမှ ရည်ညွှန်းပါအမှုတွဲဖြင့် တင်ပြလာခြင်းနှင့်စပ်လျဉ်း၍ လိုင်စင်အင်ဂျင်နီယာ LS၊ အဆောက်အအုံအင်ဂျင်နီယာ SEC မှ ဓာတ်လှေကားတပ်ဆင်မည့်နေရာတွင်ရှိသည့် ပါရာပက်သုံးခု 3 ပေအားဖျက်၍ ဓာတ်လှေကားတပ်ဆင်မည်ဖြစ်သဖြင့် တွဲနှင့်တပ်ဆင်မည့်အဆောက်အအုံ၏ ခိုင်ခံ့မှုအား ထိခိုက်မှုမရှိစေရန်နှင့် ဝဲဘက်ကလည်း အဆောက်အအုံ၏ ခိုင်ခံ့မှုအား ထိခိုက်မှုမရှိအောင် ဆောင်ရွက်မည်ဖြစ်ကြောင်း ခံဝန်ကတိတင်ပြထားသဖြင့် 7 ပေ 8 ပေအရွယ် ဓာတ်လှေကားအား အမြင့် 12 ပေ 12 ပေ 12 ပေ 48 ပေဖြင့် ဖြင့် ဒေသ၌ အဆောက်အအုံနှင့် တွဲလျက် တပ်ဆင်ရန် ဆောင်ရွက်ခွင့်ပြုကြောင်း အကြောင်းကြားပါသည်။ ဖော်ပြပါ ဆောင်ရွက်ခြင်းလုပ်ငန်းအား 11/10/2017 ရက် 2017 ရက်နေ့ထိ နောက်ဆုံးထား၍ ဆောင်ရွက်ရန် ဖြစ်ပါသည်။ ပူးတွဲလျက် drawing တစ်စုံ၊ ဌာနမှူးတင်တာ Hih dan leikha i thuah nading kumpi lam panin ah hong khunpih uh na hi. Lungdam mahmah hang, Topa tungah lungdam ko ni. A sem a bawl a gim a tawlte khempeuh zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah biakinn dan leikha a ding sum kidon nang hi sung hi. Topa Pasian, tuni in ah lungdam mahmah ung. Topa, biakinn a dingin ah dan leikha kithuah theih nadingin Topa Pasian, a gim a tawl na tate tampi tak om uh a, tuate sepna bawlna tungtawnin thupha nong pia a, tu in ah dan leikha Topa thuah theih nading kumpi lam panin phalna ka ngah manun lungdam hong ko ung. A sem a Good morning. ကျွန်တော် text about ECC က စာမျက်နှာ 3 မှာ တွေ့ရပါတယ်။ စာမျက်နှာ 3 ကနေ ကျွန်တော် စာမျက်နှာ 6 အထိ 7 အထိ text about ECC ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီစာထဲမှာ ရေးတဲ့အတိုင်း မပြောတော့ဘဲနဲ့ တချို့ ကျွန်တော် သိသင့်သိထိုက်တဲ့အချက်များကို ပြောလိုတာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် Tedim Christian College ECC ဟာ ဆိုလို့ရှိရင် TBC ဆိုတဲ့ အသင်းတော် ကနေပြီးမှ 2000 ခုနှစ်မှာ တည်ထောင်တဲ့ ကျမ်းစာကျောင်း ဖြစ်ပြီးမှ MIT ရဲ့ BTh Extension Program နဲ့ စတင်တဲ့ ကျောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်က နှစ်ပေါင်း 17 နှစ် အတွင်းမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ဦးဆောင်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်တော်က ဒီ BTh ကျောင်းသူကျောင်းသားပေါင်း အယောက် 140 ကျော် ကျောင်းကနေ ဘွဲ့ ရရှိပြီးမှ မြန်မာနိုင်ငံမှာ သော်လည်းကောင်း နိုင်ငံတကာမှာ အမှုတော် ဆောင်ရွက်ရှိကြတယ်ဆိုတဲ့ လည်း ကျွန်တော် ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ဒီနေ့ ECC နေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ ပထမဆုံး အသင်းတော်က ကျောင်းကို ဖွင့်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်ရဲ့ ကနဦး ဆရာကြီးများ ဆရာမများကို လည်း အောက်မေ့သတိရပါတယ်။ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် လည်းပဲ ပထမဆုံး ကျွန်တော်ရဲ့ ဆရာဆရာမတွေက ယခုထက်ထိ ကျွန်တော်နဲ့အတူ အမှုတော် ဆောင်ရွက် ရှိပါတယ်။ Reverend Isaac ကတော့ ကျွန်တော် ဒီ ပြီးခဲ့တဲ့နေ့မှာ ကျွန်တော် ဒီနှစ်ထဲမှာပဲ သူက ခေါ်တော်မူခြင်း ခံရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Reverend မိုးတင်ထံ ဒီတိုင်းလည်းပဲ ဒီနေ့ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘုရားရှိခိုးနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဆရာကြီးကို ကျွန်တော်က လက်ပံကြိုဆိုရအောင်။ ဆရာကြီး ကျေးဇူးပြုလက်ခံထားပေးပါ။ ကျွန်တော်ရဲ့ ပထမဦးဆုံးသော principal ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော်ရဲ့ ဒုကျောင်းအုပ်ကြီး Reverend ခိုင်စတာကတော့ ခေါ်တော်မူခြင်းခံတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်နဲ့အတူ မရှိနိုင်တော့ပါဘူး။ Reverend ဘုန်းစပါ academic team က United States မှာ အမှုတော်ဆောင်နေပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် Reverend ဒေါ်ပန်ဝုန်း MIT မှာ အချိန်ပြည့် အမှုတော်ဆောင်နေပါတယ်။ ဒီနေ့လည်း ဆရာမုံက ကျွန်တော် ပါရှိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျေးဇူးပြု ဆရာမ လက်ခံထားပေးပါ။ ကျွန်တော် နောက် ဆရာမ တင်အောင်တင်ကလည်းပဲ United States မှာလည်း အသင်းတော်တစ်ပါးမှာ အမှုတော်ဆောင်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် KCC မှာ ဒီလိုမျိုး ခေါင်းဆောင်မှုပိုင်းမှာ လက်ဆင့်ကမ်းပြီးမှ အချိန် လူငယ်တွေကို တည်ထောင်ပြပေးတဲ့ အချိန်တွေပေးပြီးမှ ကျွန်တော်က ဤကဲ့သို့ ဓမ္မမှုတော်နဲ့ ဘုရားရဲ့နာမတော် ထင်ရှားဖို့အတွက် ဆောင်ရွက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ KCC ကျောင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် အခုချိန်မှာ Tedim Theological College TTC နဲ့ affiliated ကျောင်းအနေနဲ့ ရပ်တည်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ TTC Tedim Theological College အားဖြင့် ကျွန်တော်ရဲ့ ဒီနေရာမှာ အပ်နေတဲ့ BTh program မှာဆိုလို့ရှိရင် ATESEA လို့ခေါ်တဲ့ Association for Theological Education in Southeast Asia ဒီအဖွဲ့အစည်းရဲ့ အသိအမှတ်ပြု accredited degree ဖြစ်ပါတယ်။ နိုင်ငံတကာ အသိအမှတ်ပြုတဲ့ degree ကို ကျွန်တော်က အပ်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် နှစ်ချင်း Baptist မိသားစုအနေနဲ့ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီ MBC လက်အောက်မှာ Theological Education Department ဆိုတာ ရှိပါတယ်။ ဒီ Theological Education Department ရဲ့အောက်မှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ နှစ်ချင်းကျမ်းစာကျောင်းပေါင်း စုစုပေါင်း 49 ကျောင်းရှိတယ်။ ကျွန်တော် TCC ဟာဆိုလို့ရှိရင် တစ်ကျောင်းအနေနဲ့ member အနေနဲ့ ပါဝင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ ဒီ MCC နဲ့ ဆက်သွယ်တဲ့ ဂိုဏ်းပေါင်းစုံ ကျမ်းစာကျောင်းအဖွဲ့အစည်းလည်း ရှိပါတယ်။ ATEM လို့ ခေါ်ပြီးမှ Association for Theological Education in Myanmar ဒီ ATEM မှာလည်းပဲ အဖွဲ့ဝင်ကျောင်း 33 ကျောင်းရှိပါတယ်။ အဲ့ထဲမှာ ကျွန်တော် TCC ကလည်းပဲ full member အနေနဲ့ ရှိပါဝင်တာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းပဲ ကျွန်တော်ရဲ့ အဖွဲ့အစည်းအနေနဲ့ ပါဝင်တဲ့ affiliated အဖွဲ့အစည်းများအကြောင်း အနေနဲ့ မိတ်ဆက်ပေးလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် TCC ရဲ့ mission ကတော့ to train and educate young men and women for service of Christ in the churches and society to the glory of the Triune God. သုံးပါးတဆူ ဘုရားသခင်ရဲ့ နာမတော် ထင်ရှားဖို့အတွက်၊ ဘုန်းတော် ထင်ရှားဖို့အတွက် အသင်းတော်နဲ့ လူ့ဘောင်အဖွဲ့အစည်းမှာ ခရစ်တော်အတွက် အမှုတော်မြတ်ကို ဆောင်ရွက်ကြမယ့် လူငယ်မောင်မယ်များ၊ young men and women ယောက်ျားရော မိန်းကလေးရောပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်က training ပေးတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်ရဲ့ mission ဖြစ်တယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ April လထဲမှာ ကျွန်တော် ဂျပန်နိုင်ငံကနေ ဆရာကွန်ခု၊ ပါစတာကွန်ခုနဲ့ သူ့အဖွဲ့တွေပေါ့နော်၊ ဂျပန်ပါစတာတချို့ ကျွန်တော် ကျောင်းလာတယ်။ လာတဲ့အခါမှာ ဆရာတော်ဘုရားကတော့ ကျွန်တော် TCC ကျောင်းအတွက် လက်ပံတန်းမြို့မှာ မြေဧက 10 ကို ပေးခဲ့တဲ့၊ လှူခဲ့တဲ့ ဆရာဖြစ်ပါတယ်။ သူ့သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ လာတဲ့အခါမှာ စကားပြောတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီ ဂျပန်ပါစတာတွေက မေးတယ်။ သူတို့မေးတဲ့ မေးခွန်း ဘာလဲဆိုတော့ ကျမ်းစာကျောင်းမှာ ဘယ်အရွယ် အများဆုံးလဲနော်၊ ဘယ်အသက်အရွယ် ဒီလာပြီးမှ ပညာဆည်းပူးကြတယ်လဲနော် မေးတယ်။ ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာ 20 to 30 အသက် 20 နဲ့ 30 ကြား အများဆုံးပါလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ သူတို့ အလွန်အံ့ဩပါတယ်။ ဟာ ကျွန်တော်လည်း သူတို့အံ့ဩတာ ကြည့်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်လည်း အံ့ဩသွားတယ်။ ဟာ ဘာလို့ သူတို့ အံ့ဩသွားလဲဆို Why do you so surprised? ကျွန်တော်မေးတဲ့အခါမှာ သူတို့ပြောတာကတော့ ဂျပန်နိုင်ငံမှာတဲ့ ကျမ်းစာကျောင်းမှာလာတဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေက ပင်စင်ယူပြီးသားတွေ၊ အသက် 60 အထက်ပဲလာတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံမှာ အသက် 20 တောင်မပြည့်သေးဘူး၊ အသက် 17၊ 18 10 တန်းအောင်တဲ့အခါမှာ အမှုတော်နဲ့အတွက် လာပြီး ဆက်ကပ်ကြတယ်။ အဲ့ဒါဟာ အင်မတန်မှ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာနဲ့ ကျွန်တော် ကျမ်းစာကျောင်းမှာ အသက်အရွယ် အင်မတန်မှ နုပျိုတဲ့ လန်းဆန်းတဲ့ အသက်အရွယ်နော်၊ ဘုရားအတွက် အကောင်းဆုံးအချိန်အခါမှာ ပြင်ဆင်တဲ့အချိန်ပဲ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်းပဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းစရာ။ ဒါပေမဲ့ တစ်ဖက်မှာ ပြန်တွေးကြည့်တဲ့အခါမှာ မြန်မာနိုင်ငံဟာလည်းပဲ ဂျပန်နိုင်ငံကဲ့သို့နော်၊ စီးပွားရေးမှာ အောင်မြင်တိုးတက်ပြီးမှ ဖြစ်လာလို့ရှိရင်တော့ လူငယ်တွေက 10 တန်းအောင်တဲ့အခါမှာတော့ ကျမ်းစာကျောင်းလာမှာ မဟုတ်တော့ဘူးဆိုတာလည်းပဲ warning ပေးသလိုဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ပိုပြီးမှ education ကောင်းတဲ့ဟာ၊ ပိုပြီးမှ လခကောင်းတဲ့ဟာ၊ ပိုပြီးမှ အလုပ်နော်၊ ဘဝအတွက် အာမခံပေးနိုင်တဲ့အလုပ် လူငယ်တွေက သွားကြမှာနော်။ ကျွန်တော် ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော် အခုချိန်ခါမှာ အင်မတန်မှ အားရစရာကောင်းတယ်။ သို့သော်လည်းပဲ နောက်အခါမှာလည်းပဲ ကျွန်တော် ပြင်ဆင်စရာလည်းရှိတယ်ဆိုတော့ ဒီဂျပန်ကနေလာတဲ့ ဆရာတွေရဲ့ ပြောပြချက်အရ ကျွန်တော် သိရတယ်နော်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ဒီ TCC မှာ theological education ကျမ်းစာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ ပညာရေးပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ liberal arts program လို့ခေါ်တဲ့ ကျွန်တော် ဒီဘဝအတွက်နော်၊ ဓမ္မတရားပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဘဝအတွက် လက်တွေ့အသက်မွေးဝမ်းကျောင်းပြုနိုင်ဖို့အတွက် နည်းပညာတွေလည်းပဲ ပို့ချတဲ့ကျောင်းအနေနဲ့ပဲ ကျွန်တော်က စတင်ပြီးမှ လုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီနေရာမှာ ပြောချင်တာကတော့ ကျွန်တော် အသင်းတော်က ဒီ TCC လို့ နာမည်ပေးတဲ့အခါမှာ Tedim Theological College မပြောဘဲနဲ့ Christian College လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ လူကြီးတွေရဲ့၊ ကျွန်တော် ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေရဲ့ vision ထဲမှာ ဒါ ကျမ်းစာကျောင်းပဲမဟုတ်ဘူး။ နောက်အခါမှာ လိုအပ်တဲ့ ပညာရပ်တွေ တိုးချဲ့နိုင်ဖို့အတွက် ဒီကဲ့သို့ နာမည်ပေးထားတယ်ဆိုတာလည်းပဲ ကျွန်တော် သင်းအုပ်ဆရာကြီးတို့ရဲ့ Pastor Emeritus ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲ ခဏခဏပြောတာ ကျွန်တော် အားလုံးကြားခဲ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် TCC က theological education အပြင် တခြား whole person education လို့ခေါ်တဲ့ လူ့ဘဝတိုးတက်စေရာ ဘဝအတွက် အာမခံချက်ပေးနိုင်တဲ့ ဉာဏ်ပညာများလည်း ဆက်လက်ပြီးမှ ပို့ချနိုင်ဖို့အတွက်၊ ဖွင့်လှစ်နိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်က လုပ်ဆောင်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ တော့ ဒီ 2017၊ 2018 ပညာသင်နှစ်မှာ board member များကတော့ ကျွန်တော် ဒီစာမျက်နှာ 3 မှာ မြင်ရတဲ့အတိုင်းပဲ ဒီနာမည်စာရင်းတွေ ကျွန်တော် မဖတ်တော့ပါဘူး။ နောက် ကျွန်တော်ရဲ့ faculty and staff၊ ဒီ teaching faculty and staff full time အနေနဲ့ ရှစ်ယောက် လောလောဆယ်ရှိပါတယ်။ စာမျက်နှာ 4 မှာပေါ့နော်။ နောက် adjunct faculty အနေနဲ့ ကျွန်တော် ဆရာဆရာမ လေးဦးရှိပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် ဒီ theological student body က စာမျက်နှာ 4 ကနေစပါတယ်။ DTh, BTh, MDiv အားလုံး စုစုပေါင်း 33 ယောက်ရှိပါတယ်။ နောက် ကျွန်တော် ခုနပြောသလို whole person education or liberal arts program အနေနဲ့ ကျွန်တော်က ဒီနှစ်မှာ စတင်ပြီးမှ ဖွင့်လှစ်တာကတော့ Diploma in Church Music ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဆရာဆရာမတွေပေါ့နော်၊ လေးယောက်ရှိပါတယ်။ တော့ ကျွန်တော်တို့ မမြင်ရသေးတဲ့ ဆရာမနှစ်ယောက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် သူတို့နှစ်ယောက်တော့ မိတ်ဆက်ပေးလိုပါတယ်။ ကျေးဇူးတင် ဆရာမ Grace။ အားလုံးလည်း ကိုပြပါ ကျေးဇူးတင်ပါ။ ကျွန်တော်ရဲ့ voice training လုပ်ပေးတဲ့ ဆရာမဖြစ်ပါတယ်။ နောက် ဆရာမ Esther Kim အောင်၊ ကျွန်တော်ရဲ့ pianist ဖြစ်ပါတယ်။ Pianist ဖြစ်တဲ့ဆရာမ။ ကျန်တဲ့ဆရာတွေတော့ မြင်ဖူးပြီးသားဆိုတော့ မိတ်ဆက်တော့ပါဘူး။ ဒါ student body အနေနဲ့ music မှာ အခုအချိန်မှာ ကျွန်တော် voice နဲ့ piano သင်တဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသား အယောက် 12 ဦးရှိပါတယ်။ ဒါ Diploma in Social Work ကတော့ ကျွန်တော် ဒီစတုတ္ထအကြိမ် ဖွင့်လှစ်တာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဆရာဆရာမ ငါးဦးရှိပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံကနေ လေးဦးနဲ့ နိုင်ငံခြားကနေ တစ်ဦးဖြစ်ပါတယ်။ Student body ကတော့ ဒီပထမ semester မှာ 15 ယောက်ရှိပါတယ်။ Theology ကျောင်းသားကလည်းပဲ ဒီ course ယူရတာဖြစ်ပါတယ်။ ယူချင်တဲ့သူများက ယူလို့ရတာဖြစ်ပါတယ်။ နောက် Diploma in Business Management ကတော့ ကျွန်တော် ဒီ September လမှာ ဖွင့်လှစ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် application form တွေလည်းပဲ ရုံးမှာ လိုချင်လို့ရှိရင် ရရှိနိုင်ပြီဖြစ်တဲ့အကြောင်း သတင်းကောင်းပါးလိုက်ပါတယ်။ ဒီ TCC Sunday မှာ လာရောက်ကြတဲ့ ကျွန်တော် မိဘ ညီအစ်ကိုမောင်နှမအားလုံး အင်မတန်မှ ကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းနဲ့ ဘုရားရဲ့နာမကို ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ ကျွန်တော် ဒီ ဆက်လက်ပြီးမှ ဒီ foundation နဲ့ Friends of TCC အကြောင်း ဆက်လက်ပြီးမှ ပြောပြဖို့အတွက် ကျွန်တော် Reverend Doctor Smith ကို ကျွန်တော် ယေရှုနာမ၌ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ God is good. All the time. God is good. Very good. TCC ကျောင်း ကျောင်းကို ကျောင်းအုပ်ဆရာကြီး မိတ်ဆက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကို တနည်းတစ်ဝေးအနေနဲ့ ရပ်ခံပြီးတော့ တ အင်မတန် နာကျင်သော်လည်းပဲ စရိတ်စက ဘယ်လောက်လဲ၊ အဆောင်ရှိသလား စသည်အားဖြင့် စုံစမ်းမေးမြန်းတဲ့အခါကျတော့ ပြန်ပြန်ပြီးတော့မှ ပေါက်သွားတာ ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွေမှာ ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့က သေချာတဲ့အဆောင်နဲ့ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် မစီမံနိုင်သေးတဲ့အပိုင်း ပြီးတဲ့အခါမှာ ထောက်ပံ့ကြေးပိုင်းမှာလည်းပဲ ပြည့်ပြည့်စုံစုံနဲ့ ပံ့ပိုးနိုင်တဲ့အပိုင်းမှာ မရှိတဲ့အခါမှာ ပိုပြီးတော့ သက်သာတဲ့ ကျောင်းတွေကို သူတို့ ရှာဖွေပြီးတော့မှ ဒီမှာ ပါဝင်ချင်သော်လည်းပဲ မပါရတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ရှိပါတယ်လို့ အဲ့ဒါပြောပြီးတဲ့အခါမှာ အခု ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီကြားထဲမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်း ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ဒီပြီးခဲ့တဲ့ နှစ်ပိုင်းတွေမှာ foundation အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုသုံးစု ဆိုရမှာပေါ့နော်။ ကိုလှညွန့် Memorial Foundation သူကတော့ ကျွန်တော်သိသလောက်ဆို သိန်း 100 ပြည့်သွားပါပြီ။ အဲ့လိုပဲ Reverend Hau Ko Foundation ပြီးတော့ Nu Chan Za Hau Memorial Foundation စသည်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ သူတို့ရဲ့ တတ်နိုင်တဲ့အတိုင်းအတာအရ ဒီကျောင်းမှာ တကယ်ပဲ လိုအပ်နေတဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကို ငွေကြေးအားဖြင့် ပံ့ပိုးနိုင်ဖို့ အဲ့ဒီလိုမျိုး ငွေပလီသာပင်တွေကို ပံ့ပိုးပေးတဲ့ မိသားစုတွေ ရှိပါတယ်။ ဒီနှစ် ပြီးခဲ့တဲ့လပိုင်းက စပြီးတော့ အခု ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကျောင်းအုပ်ဟောင်းဖြစ်တဲ့ ဘုန်းတော်ဝင်စားပြီးဖြစ်တဲ့ ဆရာကြီး Reverend U Khaing Za Dal Foundation ကို လွန်ခဲ့တဲ့တစ်လ စပါတယ်။ ဒီမှာ ကျွန်တော်နာမည်ထည့်တာတော့ လုပ်ဖော်ကိုင်ဖက် ဆရာများအနေနဲ့ ပြီးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကျောင်းရဲ့ Finance Committee ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ ဆွေးနွေးကြတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်လည်း ခေါင်းထဲမှာ စုဆောင်းပြီးသားလည်း ဘာမှမရှိဘူး။ သို့သော်လည်း ရုတ်တရက် ခေါင်းထဲပေါ်လာတာက ဒီ TCC ကျောင်းကို 2006 ကစပြီးတော့ ပါဝင်လာတယ်။ 2007 ကစပြီးတော့မှ အချိန်ပြည့် စာရင်းထဲမှာ ပါလာတဲ့အခါမှာ လစဉ်ပံ့ပိုးမှုနဲ့ Provident Fund ကြီး စုပေးပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် Provident Fund ဘယ်လောက်ရှိလဲတော့ မသိဘူး။ အဲ့ဒီရှိသမျှသော Provident Fund ကို ဒီ foundation မှာ ထည့်လောက်အောင်ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ အနည်းဆုံး 10 သိန်းကျော်ရင်တော့ ကျွန်တော်ထည့်ချင်ပါတယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ဆရာကြီးကိုယ်တိုင် ချက်ချင်း အဲ့ဒီ Provident Fund စာအုပ်သွားရှာပြီးတော့မှ ကြည့်တဲ့အခါမှာ 14 သိန်းကျော်ရှိတော့ ဟာလေလုယာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် အဲ့ဒီမှာပဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပြီးတော့ ခွင့်ပြုပါ၊ လက်ခံပါဆိုပြီးတော့မှ ကျွန်တော် ဒါဟာ ဒီကျောင်းကပေးတဲ့ အလှူတော်တွေ၊ ဘုရားကနေတစ်ဆင့် ကျွန်တော်တို့ပေးတဲ့ ကျောင်းကတစ်ဆင့်ရတဲ့အလှူငွေများဖြစ်တဲ့အတွက် ကျောင်းအတွက်ပြန်ပြီးတော့ foundation အနေနဲ့ ပါပါရစေလို့ ကျွန်တော် အင်မတန် ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာနဲ့ ပြောဆိုတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ကော်မတီကလည်းပဲ ဝမ်းသာစွာ လက်ခံပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ဝေးဝေးမစဉ်းစားပါဘူး။ ဒီဘုရားကျောင်းထဲမှာ အခုရှိနေတဲ့ မိဘတွေကိုများ ဆုတောင်းပါ။ အခုချက်ချင်း မဆိုလိုဘူးနော်။ အချိန်မရွေးပဲ ဒီညအစဖြစ်ဖြစ်၊ မနက်ဖြန်အစဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ဒီကျောင်းတော်မှာ ငွေပလီသာပင် ဘယ်လောက်ဆိုတာ ကန့်သတ်ချက်မရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီလို တနည်းသောအခါမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ အမှုတော်ထမ်းဆောင်ဖို့ ငွေရေးကြေးရေး ခက်ခဲမှုနဲ့ ကျွန်တော်တို့ကျောင်း မလာနိုင်၊ မပါဝင်နိုင်တဲ့ အဲ့ဒီလိုဟာမျိုးတွေ ဝိသုစွာ ကြိုးစားပြီးတော့ စွန့်စားပြီးတော့ ဒီမှာရောက်လာပြီးတော့မှ ခက်ခဲနေတဲ့ သားသမီးတွေကို သူ တို့ စိတ်ကောက်ဖြောင့် သတိနဲ့ စိတ်ချပျော်ရွှင်စွာနဲ့ သင်ကြားလေ့လာမှုကို အာရုံစိုက်ပြီးတော့မှ အဲ့ဒီငွေကြေးရဲ့အတွက် ပူပန်သောကမရှိဘဲနဲ့ ဒီမှာ နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာကျမ်းစာနဲ့ လိုအပ်တဲ့ ဓမ္မပညာရပ်တွေကို စိတ်ချလက်ချနဲ့ လေ့လာဆည်းပူးနိုင်ဖို့ ပံ့ပိုးမဲ့ ရန်ပုံငွေ ပရိသတ်ပဲ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုအလိုက်ဖြစ်စေ၊ မောင်နှမအလိုက်ဖြစ်စေ၊ တဦးချင်းအနေနဲ့ဖြစ်စေ၊ ကျောင်းတော်အနေနဲ့ အင်မတန်မှ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဦးလှညွန့်တို့ မိသားစု၊ Reverend ဟောင်းတို့ မိသားစု၊ လူကြံဟောင်းတို့ မိသားစု၊ Reverend ခစဒါတို့ မိသားစုတို့နဲ့ အတူတူ ကျွန်တော်တို့ လက်တွဲပြီးတော့မှ ပါဝင်ကြရအောင်လို့ ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ scholarships တွေ ပေးတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များနဲ့ မိသားစုများနဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေကိုလည်းပဲ ကျွန်တော်ဒီမှာ ရေးသားထားတဲ့အတိုင်း ငါးခုရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီနည်းနဲ့ပဲ တစ်နှစ်တစ်နှစ်တော့ ကျွန်တော် 1 သိန်းပဲဖြစ်ဖြစ်၊ 2 သိန်းပဲဖြစ်ဖြစ်၊ 3 သိန်းပဲဖြစ်ဖြစ်၊ 5000 ပဲဖြစ်ဖြစ် ဒါ အဲ့ဒီပရိသတ်ပင်တော့ မတတ်နိုင်သည့်တိုင်အောင် အဲ့ဒီလိုမျိုး တစ်ချိန်တစ်ခါ တစ်ချိန်တစ်ခါ တတ်နိုင် ကျေးဇူးတော်ခံစားတဲ့အတိုင်း ပါဝင်ချင်ပါတယ်ဆိုရင်လည်း အဲ့ဒီနည်းနဲ့လည်းပဲ ကူညီနိုင်ပါတယ်။ နောက် awards တွေကတော့ ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ ဒါတွေက သတ်မှတ်ထားတဲ့ သဘောပုံစံမျိုးဖြစ်တော့ ဒါတွေလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ မိသားစုအနေနဲ့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ မောင်နှမတွေအနေနဲ့ ဒီလို award မျိုးပဲ ပေးချင်တယ်ဆိုရင်လည်း အဲ့လိုမျိုး နာမည်ပေးပြီးတော့မှ ပေးနိုင်ပါတယ်။ ဒီ aids တွေအနေနဲ့တော့ ဒါ တိုင်းခြားနိုင်ငံခြားနေပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ အထူးသဖြင့် US ဘက်က ဒါ တို့ရဲ့ စေတနာကြောင့် ပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ Friends of KCC ဆိုတာ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်နှစ်ကနေစပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ စုဆောင်းပြီးတော့မှ ဒီ endowment ဒါဟာ ကျွန်တော်တို့ ဟို ရတော့မဟုတ်ဘဲနဲ့ စုဆောင်းပြီးတော့မှ ရေရှည် စောစောက ကျောင်းဆရာကြီးပြောသလိုပဲ သာ၍ ကြီးမားကျယ်ပြန့်တဲ့ တက္ကသိုလ်အဆင့်ထိ ခြေလှမ်းနိုင်ဖို့ နောက်ဆုံးမှာ ဒီဗိမာန်တော်ရဲ့ ဒီအဆောက်အဦးထဲမှာပဲ ဘောင်ခတ်ခြင်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ ကိုယ့်ခြံနဲ့ ကိုယ့်ဝင်းနဲ့ အဲဒီလိုမျိုး တည့်တည့်တယ်တယ်နဲ့ ဖြစ်လာနိုင်တဲ့အထိ မျှော်မှန်းပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ရေရှည်အတွက် ဒါ မတည်ပဲ ဒီ TCC ရဲ့ ယုံကြည်အားကိုးရတဲ့ မိတ်ဆွေများဖြစ်တဲ့ ပါဝင် တချို့လည်းပဲ အခု အကြာကနန်းတော့ ဒီပါ ပါဝင်ပါတယ်။ ဒါ အဓိက တန်ဖိုး သိန်းပေါင်း 127 သိန်းကျော် ရှိပါတယ်။ ဒီဟာကတော့ ကျွန်တော်တို့ တစ်လ 5000 နဲ့ ဒီတစ်နှစ်မှာ 600000 ဒီလိုပေါ့နော်။ ဒီပါဆိုရင်တော့ တစ်နှစ် 1 သိန်း စသည်ဖြင့် ဒါပဲ ပေးရတယ်လို့မဟုတ်ဘူး။ ဒါနဲ့ ပိုပြီးတော့ သူက ပေးချင်တဲ့ စေတနာနဲ့ ပေးနိုင်တဲ့ ကောင်းကြီးရှိတော့ ဒီ ပိုပေးတာတော့ ဘယ်တော့မှ ငြင်းဖို့အကြောင်းမရှိပါဘူး။ သို့သော် အဲ့ဒီလောက်တော့ မျှော်လင့်ပါတယ်ဆိုတဲ့သဘော အဲ့ဒီဟာအတွက်လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ အခုပေးနေတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ မိသားစုတွေရှိသလို ပေးချင်သောသူများအတွက်လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ တံခါးဖွင့်လျက်ရှိတယ်။ ဒီအခွင့်အရေးကိုလည်းပဲ ပါဝင်နိုင်တယ်၊ ယူနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ဒါ ကျောင်းတော်ရဲ့ တိုးတက်ရာတိုးတက်ကြောင်းနဲ့ ပို၍ပို၍ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာမှာ လာပြီးတော့မှ ဘုရားရှင်ရဲ့ သာသနာမှုတော်အတွက် စိတ်ကပ်ပါဝင်ကြတဲ့ သားသမီးတွေကို ဒီငွေကြေး ပူပန်သောက ဒုက္ခရောက်ပြီးတော့မှ မိမိတို့ရဲ့ ဓမ္မပညာဆည်းပူးမှုမှာ အနှောင့်အယှက်မဖြစ်ရလေအောင် ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ ကျေနပ်နပ်နဲ့ သူတို့ စိတ်ဖြောင့်ဖြောင့်နဲ့ သင်ကြားလေ့လာနိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ကျောင်းတော်နဲ့ ဒီမိဘညီအစ်ကိုများကို အားကိုးတကြီးနဲ့ မေတ္တာရပ်ခံ ဖော်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ယောက်တိုင်း ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ suangsakna phawk kik ding hong gen nuam ing. A laimai a tawpna penpen ah 1 pan 10 dong om in ah, a diakin ah i mangngilh loh ding CC member-te nambat 7-na in ah, Tukha 22 ni, Sani ni, CC masa om ding, tua mangngilh lo in ah lai ip a la nai lote in zong inn nuai ah ei mi hap le maw, tua ding a kah pah ciatciat ding hi cin. Tua khit ciangin nambat 8-na, tua le kha sung suakte zong pawlpi nek le dawn vak nuam i hih manin piakkhiatna hanciam ciat ni. Tua le nambat 9-na, Lai Siangtho kidemna 1 panin ah, level 1 panin ah, 8 pan 9 om ta in ah, tua August 13 ni a ding tua, in takin ah, in kip ciat ni ci, takin ah, sa sa tua ding. Sumpi donna hun ah i pai ding a, tuni a i khiat sumpi khempeuh nung nipi ah i zaksaksa om mah bangin ah TCC sang a dingin i zang ding hi cih khatvei kiphawksak kik nuam hi hang. Lai-ip tuni in ah zong bulletin tawh kawmin hong kihawm kik a, nung nipi in a lasate zong in ah tuate hong keng kik ding ci-in lamen hi hang. Zan in ah sanglam pan siate in sumpi donna kineih ma in ah thu pawlkhat nong gensak ding ci ahih manin Kha Siangtho sawlna a om bangbangin hong gensak in ci Vice Principal in sawlna, sawltuahna hong gen ahih manin ah Tom Kim Cing in ah sumpi don thungetna i neih ma in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Philippi Lai Siangtho a lian 4 a neu 18 le 19. Pasian kammal simna nei ni. Note hong piak nate kicing pikpek hi. Epaphroditus in note hong na khakte hong tonpih ahih manin ka kitangsapna khempeuh kicing kim hi. Hih nate pen Pasian biakna in na piak uh lungdam takin a hong san a namtui nate ahi hi. 19-na ah, a na ka sep i Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in Khrih Jesu hangin note kitangsapna khempeuh hong pia ding hi. 20-na, i Pa Pasian in a tawntungin minthanna ngah ta hen. Amen. A nungta Pasian kammal i zakna tungtawnin mikim Topa in a thakin thupha pia ta hen. Amen. Hih lai munah sangmang a kuanpa nasepna ah a huh Philippi khua pawlpite i huhna a ngahna thu sangmang a kuan Paul in a zaksak kikna thu hi a, a genna thu ah nong khak uh nate Pasian nasepna kha mangthang zonna ka ngaihna kicing pikpek a, amah lungkim sangin na piakna uh Pasian mai-ah Pasian lungkim biakpiakna hi ci. Halleluiah. Tunin tu zingsang i thusinna ah i zaksa mah bangin Pasian nasepna ministry nga a omna sungah kha mangthang zonna zong khat a kihel a, a nunung pa pen a i siapan a at laikhilhna teaching cih zong ngate lakah a neu pen hi tuan loin a thupi khat ahihna sungah Pasian in TBCY pawlpi kum 20 hong kalsuanpihna sungah TBCY pawlpi tawh tonkhawmin TBCY pawlpi i budget tawh a kikalsuan ahi TCC Tedim Christian College Lai Siangtho sang pen kum 17 bang a cing ta hi a, denin ah siapipa le chaplain Sia Smith in hong pulakna sa a omte mah bangin sang kum 17 a upat sungah sang naupang gam sungah Kawlgam minam tuamtuamte lakah 140 bang a kipantak khin ahih manin hih bang hong gualzawhpih le Pasian nasem ding a thupi mahmah 140 bangte a pantah dingin TBCY i thungetna le sum le paite TCC ah i Topa in hong zangsak ahih manin tua i Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Nang le kei in mu khat mat khat i piakte kigawm in ah TCC sang tu ciang dong a kalsuan hi a, a nak leplep hi a. Pasian a hoih mahmah zia, kum khat zong buaih lak kipe lem loin sang naupang tawm in tam in Topa in hong zom tosak ahih manin hih lai munah nasepna ah kicing bikbek ci-in sangmangpa'n a gen hang, TCC sang a dingin ahih leh a kicing bikbek na pia hiam, ka pia hiam cih tuni khatvei i ki-et kik ding ni suak ngiat ta hen. 19na, tang 19na ah, ama na ka Pasian in ama hauna tawh kipawl in note piakkhiatna tungah a kimin hong pia kik ding hi ci. He will meet ci se le note kitangsakna hong lim kik ding hi ci. Tunin na tawi na khut ah lai-ip sungah na guan ahih kei leh piak dingah na khensatnate TCC ah a pia na hi kei a, Pasian tungah a pia na hi hi. Leihoihna ah khaipi in kingaihsun in, na piak tungtawnin Pasian nang tungah hong dim kik ding ci ahih manin na piak khaici tawm na vawh leh na at ding tawm ding a, tam na vawh leh tam a at kik ding hi. Topa'n mi kim hong telsiamsak ta hen. ZTC, tu-in ah CTC in ah, Falam Lai Siangtho sang ah, Lai Siangtho sang ka kah laitakin family ci-in ah sang naupangte khat, innkuan khat in ah a sang zawh dong en hong en ngiat uh in, pawlkhat khatte mihau tawh kituak, pawlkhat khatte Pasian a up man vua sang naupang a kem nuam ngiatte tawh kituak, bangbang hi ta leh kum 4 sang a kizawh takteh, buai lu nel kai kan ngah takteh i family te kizong kik in ah, hiah Siam Doctor Thang Lian te pawl om in, tua ciang Siam Dun pate zong sang sia siam na ngei hi in ah. Nipi sim in ah Falam khua uh ahi, Falam Tuiphum pawlpi numei kilawmtatnate biakpiak in ah, aktui aktak hong puak in ah, sa kingawl ngei lo hi Lai Siangtho sang ah. TCC Lai Siangtho sang kum 17 hong om sung in ah, sang naupangte adingin nute pate numei kilawmtatnate bangzah ciang a sawngah an i pia hiam? Nauten bel an hong etsak in hong ci lo ahi ve. Tukum in ah sang naupang 33 i neih lakah, Sia Kap in ah Chin in ah Humsel ah hon khat na na tonpih zel ahih ciangah, tua tengteng na hi vua maw? Humsel pan ah feedback ah tha ngah mahmah uh hi. Halleluiah. Tua ciang sang naupang 33te bang guan nuam na hi hiam, nu le pate aw? Tuni-in ah sumpi na khiat tawh i pawlpi, i sang a gamtang ding hi leh, nang kia bek khiat tawh a gamtang ding hi leh a tai zo hiam? Ahi hang nangte keite khiat i gawm takteh, sum lam hong suah takteh, i sang mite lakah mualpho lian lo, zumhuai lian lo Topa'n hong koih. Ahi hang a kicing bikbek ciang i hih theih nangin ah, nang le kei in i thungetna zong kisam ding hi ci-in lametna hi. Thungen hang, lungdam hang, piakhia ding hiam? Piakhia lailai ding hiam? I sang, sang thupi hi, na sem ni. Theihpih sang hi, na sem khawm ni. MBC khutnuai-ah Tuiphumte Lai Siangtho sang a minthang pen, MIT pen, pawlpi tuamtuamte kipawl a, a kikhiah sum tawh a nungta hi. TCC sang ahih leh TBC, Tedim Convention, Tedim Baptist Convention sungah theihpih sang khat a om hang, Tedim siapipa tawh ka kihohpih takteh, tuni TCC Sunday cih bel hong ciaptehsak un cin, thu zong ngetsak un cin, ahi zong sumpi hong puak lo ding uh hi ci hi. Gam sung gam pua panin huhna pek khat pek nih a omte hang, TCC Lai Siangtho sang i nu le pa, tu ciangciang in ah TCC Lai Siangtho sang i nu le pa pen TBC pawlpite hiam? I nasepna a lawhcin, a lawhcin lo, tunin a thakin ngaihsun kik in. Nang koi lai munah bang tawh kihel ding? Thungetna tawh i khialte mah manpha lua hi, hi. Tua ahih manin ah a tangzai zong i ngak kik ding ngaihsun kawmin, ngak kik ding lamen lo a lungdamna tawh i piakte zong thupi sem a, i ngak kik ding khaitu, leihoihna khaitu ngaihsun kawmin pia khia khawm leng uh ciang. Tua ahih ciang, den ciang la hong sa le uh bel hong ding un cin, i thunget ma hi ding ahih ciang a, i vekpi a ECC sang a ding i piakkhiatte thungen khawm nuam ahih ciang a, hehpihna tawh ကျောင်းသူကျောင်းသားများ ရှိတဲ့နေရာကနေ မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ အနောက်ဘက်ကို လှည့်ပေးလိုက်ပါလား။ မိတ်ဆက်ခြင်း စီစဉ်လို့ရအောင်။ Hehpihna tawh na lungdam uh na sak uh, လက်ခုပ်တီးပြီးတော့ ကြိုဆိုကြရအောင်လား။ ခဏလေး မတ်တတ်ရပ်ပေးပါဦးနော်။ ခဏလေး အနောက်ဘက်ကိုပဲ လှည့်လိုက်ပါ။ ဒီဘက် မလှည့်နဲ့ဦး။ နည်းနည်း ကြော်ငြာကြေညာချင်သေးလို့ပါ။ သေသေချာချာလေး ကြည့်ထားပေးကြပါ။ Hehpihna tawh sang naupang 38 tate hi manin, hoih tak na na ensak un. Hoih tak na na etsak un. Den ciang thu ngen in ah kua pen ka family member dingin kum 1 sung, kum 4 sung ka thungetna tawh tangkhu ding ka hiam ci na khensatna a om hiam? Thu ngen khawm ding hiam? Na khensatna mah le kikhop man ciang a puante tawh na na len la, nang kua nu kua ta na hiam na na ci ding hi uh teh. Pasian nasemte tate zong hi i thei kha hiam ute naute? Sagaing Chin Tuiphum pawlpi a Sia Mung, Sia Mung No, Sia Nang Khan Mung i thei hiam aw? Tua tapa zong khat a mi gige hi, na thei uh hia? Thei lo maw, den a la hong sa guitar tumpa a kituah kei diamdiam le zong nong thei siam aw na ci pa hi. Langsen. Upna tawh amau hong kuan khit ahih manin amau adingin ah an buai piak theih na zakzak tuni mahmah na zong a ip vuah na na guan ding hi uh teh, nute pate. Guak suak het lo ding hi. Na an nek kidang san liang in ah Topa hong kal nai lo hi. Na neihna panin ah na piakkhiat zakzak tawh Topa kiangah tung ding a, Pasian lungkimna piakkhiatna suak ding ahihnate a thakin phawk in ah i vekpi in thu ngen khawm ding hi hang. ကျောင်းသားများ ကျေးဇူးပြု၍ ပြန်ထိုင်ပေးပါ။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကြော်ငြာပေးတာပါ။ Khat le nu le pate, kei bek in thu ngen lo, i vekpi in thu ngen khawm le mu ciang Pasian tungah lungdam ko khawm hi. ECC Lai Siangtho sang gina takin zong ka puah zawh hi kei ve aw Topa, kei piakkhiat zong a tam pen hi kei ve aw. Ahi hang sang naupang Pasian nasem mi 140 bangte nang hong pantahsak zo ta. Kong piak sunsun uh thupha nong piak lungdam i ci khawm nuam diam aw? Ut hiam? Pasian mai-ah eite i ki-apna lahna i vekpi in dingto ni in ah, din ding a haksakte tut kawmin Topa kiangah thu na na ngen. I vekpi in dingto in ah, i piakkhiatnate, i lungsimte Pasian kiangah ap khawm hi. A gingkhiat i vekpi in thungetna nei masa ni. ECC sang a ding thungetna nei masa ni. Halleluiah. Topa Pasian. Sepna ah kiu khat ka kihel theih nadingun TV Suai pawlpi thupha hong pia ciang, TV Suai pawlpi tungtawnin TCC Lai Siangtho sang Topa'n hong kipansak ciang, hih sang a nei Pasian aw, na tungah lungdam kong ko uh hi. Cing lo tak lopi mah pawlpi mite nong zatna tawh kizui-in kum 17 a upa TCC sang tungtawnin nangmah nasem dingin, Pasian nasem dingin mi 140 bangte kipantah khin zo, lukhu nelkai kikhaisak khin zo bek tham lo, kikhuasak khin bek tham loin nasepna phualte amaute va kuan khin ta uh ahih manin, Topa Pasian aw, hih na hoih sepna ah a kiu khat panin kote kihelsak le man ka nuam mahmah hi. Tua in hih nasepna dingin ka kihel zate uh Topa'n thupha nong pia a, a gah Topa muh theih lawh theih in hong omsak ta na hih man ka nuam uh hi. Tu kum in ah zong Topa academic year sungah sangkah naupang sun sangkah 33 le nitak sangkah kigawmin 50 kim bang om uh ahih manin hih naupangte nang a ding hong kiphal tawm na tate kipiaknate Jesu na thakin thupha hong piaksak ta in. Pawlpi mi khempeuh in thu ngenin sum le pai ka hih theih zawh zah zong ka dinpihna uh ah kitangcing nai lo, kicing pikpek nai lo napi in Topa kote ngaihsutna zasak a thuk zaw a zai zaw in a ngah hong losak ding na hih man ka nuam pha mahmah uh hi. A kitangsam lai na khempeuh, na khempeuh mihing khut tawh a kisem thei lo, tunglam pang pan na Kha Siangtho vangliatna in mihingte zangah na sep lai ding, ka kha mit sung uah nong muhsak geelna sate khempeuh zong na khut uah sawk apin Topa nang hong zawhpih ding na hih man ka nuam uh hi. Nangmah nasepna ah ka kipiakkhiatna uh mi le mi kithukpih ding lametna tawh ka sep uh a, nang a dingin kong kipiaknate uh ah Topa hong thukkik ngeingei ding na hih man ka nuam ngiat uh hi. Sangnaupang, hostel a om sangnaupangte tungah zong bu khat mat khat, antang tui muk ahi zongin, zatep ahi zongin, na khat teitei amau a dingin a kizang thei khat teitei ka piak theih nading un mehte mehgah neng khat singgah khat ka piak theih nading un nute lungtang zong Topa in hong dotsak hong hosak lai ta in. Topa Pasian, tuni-in na mai-ah ding khawmin ka lungsim, ka kha, ka pumpi uh kong ki-ap kik uh hi. Nangmah nasepna ah a kuankhia na tate ka panpihna uh lahna kong dinna uh hi a, Topa in thupha piaksak ngeingei ding na hih man ka nuam uh hi. Sumtangte zong na khut uah sawk kong ap kik uh hi. Topa in hong sang inla, nang PCC a dingin kisam na sak hong zemsak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in, nong piaksa sum le paite le ka nuntakna ka hihna khempeuh nang zat kik dingin Jesu min suangin ka piak kik uh hi ta, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, mipi Topa. Amen. Sang Pasian thu tawh eite hanthotna pia ding Siapa Reverend Zalenpi hong teelna Lai Siangtho nungte hong sim ning. Tua ci mene, ဘုရားဒေသနာ တိုက်တွန်းသွားမယ့် ဆရာ Reverend Lianpi ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်ကို ကျွန်တော် ဒီလိုပဲ ဖတ်ကြားသွားပါမယ်။ ဒါတော့ ပထမ ကျမ်းပိုဒ်ကတော့ ကောရိန္သု ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 5 ပိုဒ်ငယ် 20 ဖြစ်ပါတယ်။ ကောရိန္သု 2 နာ အလျှံ 5 အငယ် 20။ ကောရိန္သု 2 နာ အလျှံ 5 အငယ် 20။ Notek le ken a gingkhian sim ning, sim sim a sim tek ni. Tua ahih ciangin kote pen Khrih tangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhat in na om nadingun Khrih tangin a hong thum ahi uh hi. A nihna James a lian 3 a neu 9 pan 12 hi. James a lian 3 a neu 9 pan 12, ရှင်ယာကုပ် ဩဝါဒစာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါတော့ အခန်းကြီး 3 အပိုဒ်ငယ် 9 ကနေ 12 ဖြစ်ပါတယ်။ James a lian 3 a neu 12, 9 panin a 12 hi. I lei tawh eite Pa ahi Topa i phat thei a, Pasian tawh a kisunin a kibawl i mipihte zong tua i lei mah tawh i samsia thei hi. Kam khat sung panin thupha le thusia pusuak khawm hi. Sanggamte aw, hih bang ahi ding hi het lo hi. Tuinak khat panin tui lim le tui lim lo hong luang khia khawm thei ahi hiam? Sanggamte aw, theikung in olive gah hong gah thei a, lenggui in theikum hong gah thei ahi hiam? Tui al in tui lim piangsak thei hi lo hi. Simkhiat Pasian kammal tungtawnin i tankim ciat ding le telkim ciat dingin Pasian in i bangkim ciat thupha ciat ta hen. Amen. ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကြီးက အားရပါးရ အင်္ဂလိပ်လိုလည်း နှုတ်ဆက်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဗမာလို ပြောသွားတယ်။ တစ်ဆက်တည်းမှာပဲ ဒေါက်တာစမစ်ကလည်း အားရပါးရ ကျွန်တော့်ကို အင်္ဂလိပ်လိုနဲ့ နှုတ်ဆက်တယ် ဗမာလို။ ကျွန်တော် ဗမာလို နှုတ်ဆက်ချင်ပါတယ်။ ကောင်းသောနံနက်ခင်းပါ။ ကျွန်တော်တို့ နေကောင်းလို့ ကျန်းမာလို့ ရောက်ရှိနိုင်တဲ့ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် နေကောင်းကြလားလို့ မမေးချင်တော့ပါဘူး။ ကောင်းသောနံနက်ခင်းပါ။ သူနာ channel ပြောင်းသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘေးနားမှာရှိတဲ့ ကချင်စကားကို နားမလည်တဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသားများ နည်းနည်းပါးပါးတော့ ရှိပါတယ်။ သူတို့ကို ဘေးနားရှိတဲ့ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကပဲ ဆရာမ ဆရာ ပြန်လုပ်ပေးပါ။ ဒီအချိန်မှာ ခင်ဗျားအတွက် အခွင့်အကောင်းဆုံးပဲ။ ကျွန်တော်ပြောတာ ဟောတာထက်တော့ ပိုကောင်းတဲ့ ဘာသာပြန်တယ်။ Lai Siangtho sang pen gamdang mitang mangkang a gol mahmah, a ngo heha a kangte bek hi. Neih zawh ding, neih theih dingin ah ka sak hi. Ei bang peuh hi, ei bang Zomi peuh hi. Neih theih ngei dingah ka tuat lo hi. Tua sangin ah a suk zaw lai ka ngaihsut ngei pen bang hiam cih leh, Pasian thuthuk sinna Lai Siangtho sangah Mangkam Manglai tawh Mangkamte hilh ding bek a ka ngaihsut hi. Ahi hang tua teng khempeuh kilumlet in ah tuni in ah Zomite in ah hih Zangkong khuapi ah i sutuah khawm in ah Lai Siangtho Pasian thuthuk Tedim mite, Zomite in ah Mangkam tawh hilh thei cih ka ngaihsut ciangin ah, nung nipi ni khat ngaihsun ciang, kawm na maw ka ngaihsun, ka khitui hong luang maw, khitui luang pakpak hi lo, bil Pasian hehpihna maw. Ahi hang tua ka ngaihsutte pen hong luang takpi hi. Tuma kum 23 lai in ah MIT ah B.Tech sang naupang nih gawn cih tak a gawm. Pawlpi khangno nungak note in ah mai ngap in ah a biang hun dawhdawh sak uh. Tua pen Doctor Biang hi. Pasian i Lai Siangtho thusinna zong suak zo ding maw, zong suak nawn zo lo ding cih zong kithei mel lo, an nek ding nei ding a mel lo, omna ding nei ding a mel lo hi ve hi ung a. Zong toto in ah Pasian in ah Tedim Christian College ah ei nangawn, even me, ei nangawn Lai Siangtho a manpha mahmah thuthuk hilh dingin ah hong zat pen ka ngaihsut teh, Amazing Grace, lamdang mahmah hi, Pasian hehpihna lamdang lua hi. In Christ alone I stand my hope. Pasian nasem ka suah theihna. tampi tak bei. Tha tampi tak bei hi. Tunin zong hiah, Pasian nasem ding a ki-ing ding a kithawi sa naupangte hiah, hun tampi tak bei, tha tampi tak bei, sum tampi tak bei, haksa tampi tak bei. Sia Piang hi zongin, Sia Mang Note, Sia Kapte, Sia Tungte, kei kai zongin ah, Sia Mah Lumte, pawlkhat khempeuh mite huhsa vive hi. Pasian thu mite i huhsa piaksa hi a, tuate tawh kikalsuan hi. Amau in gen le gen tek ding, gen ding tek ding hi. Tuni kei a gen tek na kei a, a gen na hi. Ya, Pa Kham Sian Pau te innkuan, Pu On Zau Pau te innkuan, Pi Te Sa Em Ti Pa Kau Lam te ci. Amau i huhna sum painate tawh, thungetna tawh, lamkhiatna tawh sang kihual hi. Tuni no mai-ah kong din theihna, a nungta vanglian Pasian kammal gen theihna in ah, i thumte hang hi. Topa min thang na ta hen. Amazing Grace. PBCY pawlpi lian lo khat in ah, inn 100 inn 50 khat, mi 4000 5000 hong thei lo. Pawlpi neu ci mai le a golte tu tu na pawlpi neu khat in ah, Lai Siangtho sang nei in ah, Pasian gupkhiatna thu tangko ding mite pantai in, sia sem kik ding pastorte pantai in, evangelist ding gupkhiatna tangko dingte pantai in, pawlpi kem kik dingte pantai in, Lai Siangtho sang a hih kik dingte pantai in, Sunday school a hih dingte pantai. Mangkang tawh, Mangkang, mi Mang, Mikang mite tawh kikim in ah eite tu-in ah kalsuan ta in ah, Pasian hehpihna bang lian hiam? Amazing Grace, Pasian hehpihna lian bang hi. Mangkangte bek in neih theih ding, hilh theih ding Lai Siangtho Manglai tawh Zomite in ah Zangtong ah Tedim Tuiphum pawlpite makaihna kinei ta hi. Amen. Topa min thang ngiat hen. Tua pen nang le kei sumpi piak, nang le kei thungetna hi a, nang le kei hanciam khopna hi a, Topa Jesu tente hong pai ding hi leh eite i vekpi in ah thaman sang khawm ding hi hang. Amen. Mangkangte khat bek in a sang ding lo hi. Mangkangte tawh, Mikangte tawh thu kikum khawm hi ta hi hang. How wonderful God's grace. In Christ alone my faith stands. PBCY i thubulphuhtu kum pen hi leh i lungtang sungah om tek khin in cin a kisuan nawn kei maw? Khazih sungah picinna hi. PCC i thubulphuh ahih leh tukum sang naupangte tawh thubulphuh ahih leh Ambassador for Christ. Kawlpau in ah ကျွန်တော် PCC ရဲ့ ဒီနှစ် ဆောင်ပုဒ်ကတော့ ခရစ်တော်၏ သံတမန်။ Ei Tedim kamin Khazih palai. Bang kum hiam cih nang tuni-in ah i pawlpi in ah America, Canada gam a thanamaci sem ding His Excellency U Hau Do Suan i pahtawi in khong nei ve. I biakinn, i pah mai biakinn lai. Khuasung ah maw, kipam ka cih khuasung ka. Tua tengah Pu Hau Lo Suan pen Canada te i, Canada gamah Kawlgam mite palai dingin va pai ding cih thu i zak ciang lungdam lua in ah, bang hang lungdam, bang hang lungdam, bang hang pahtawi. Amah i position, amah i za pen sang lua mah, ambassador, Kawlpau in ah tan a mat, tan mu ci. Ei pau in tan dong pen sil thumpi kici pah ken. Doctor Mang No bel lungkim thei mahmah ken. Una ngal na hen hen zel lo cin. Sil thumpi kici pah pen bai na tan dong. Tua va pai maw, tua dingin pahtawi na. Bang hang hiam cih leh, ei mi a ngah zo nai lo, tua bang gam khat i representative post le ding a va pai cih mawk zo mi zong a lungdam mahmah. Tua ei le tuni a i ngah ei teng lenlan ka ni a. Tua kammal mah hi nang kong kipia maw, ambassador. Leitung kampau in ah tan a matte hiam in ah. Lai Siangtho kampau le Kawlpau mah i tak in ah ka gensa hi. Bang e, tangtaman, sitaman, tangtaman hi hang. Palai, ei kei le, tangmite hi hang. Tua i ngah hamphatna hi ambassador hi. Jesu vantung leitung a piangsak Jesu Khazih i palai i ngah khak bangzah tan ah angtang lo hiam, angtang huai mahmah hi. Amen. Angtang takpi ni. Jesu Khazih vantung leitung, hih leitung tawh hi lo, vantung gam dongah sih khit nungah, sih hun sung, sih ma, sih laitak, sih hun dongah kimang ding. Vanglian penpen Pasian i ambassador. Tantamante hiam, Topa minthanna ngah ta hen. Tantamante i sep bulpi ding zioichiat thum om a. Tua pen tu laitak leitung bukpi a dong a kizang tanmute i sep bulpi ding three purposes. A khatna pen mi gamah om ding ahi zongin amah i gam a dingin ah protect the citizen of his representative country. Representative country. Amah i kuhsang tu na gam a ding te amah protect. Huh ding, huh ding hi a ci. Mi gamah om ta leh a kuhsang piu Kawlpau ngai pau leh a kuhsang piu gamte pen huh ding, huh ding hi. A nihna thu pen support prosperity. Gam mite nopsak nading, an khing a kham nading, gilvah nadingin ah hanciam panpih den ding ci mawk hi. A thumna pen work for peace. Kilem nading, daih nading, sem den ding ci hi, nam thum teng a si hi. Ambassador, tantamante nasep ding. Tuni a nang le kei tungah kong kiguan tu nasep ding pen hih ngimna nam thum teng sem ding hi ta ve. Tantamante i sep, ambassador te i sep bulpi pen tua ngimna nam thum sungah a sep bulpi lian pen bang hiam cih leh thu gen ding, kampau ding mawk hi. Tua Canada gam khawngah boxing a tum ding hi lo. Bawlung khawng ka sui ding hi lo hi, amah lian hi sep ding pen. Tua ambassador pa i sep lian ding bang hiam cih leh thu gen ding, kampau ding, thu kum ding. Tua ciangin ah a kisap leh lai tawh at ding. Lai nasep leh kampau nasep ding hi, amah nasep leh. Tuni-in ah eite ambassador for Christ i sep bulpi ding pen kampau hi a. Bang thu gen ding, bang kampau ding. Tua kikum leh uh hi. I gen ding bang thu hi ding, bang kampau ding, bang lai at ding. Tua i lai-atte i kampaute in ah bang hing phattuam ngam ding? Ina i gen thu thum. Ina i gen thu thum phattuam ngam hi. Leitung mihingte pen thu tawh hong kibawl hi a, thu tam mahmah hi. Tua hi ding ve na, Laitui Pamung Pau Mung. Nidang in a pan sulan a inn sang mahmah, sulan a khuadak sukin a. A nuai a le mi kileh zuak a zuai ciang a, Pamung Pau Mung thu tam mah si le ci hi. A man bel thu a mu ciang, aw, thu kileh zuak. Tua le Sizangte, ei khuate mah, ei khuapi mah gen zaleng an zaw in cina. Pak Tuang Pau kici khong ei. Tu le nusia in zang khong nusia na. Pasian nasemte in a bang hawh. U Pau thunget ding pulak uh leh guai. Pa, tua thunget nget kul leh ta. Thu tam khin peuhmah kei ta leh ta. Nget kul a thu om khin sa lua. Ei ang bel amah positive nei veve ka sak khat. Khualzin in a sakol tawh guahzuk sawm kei ta na, tua le a nungzui amah van nei ciang a nungzuite na, U Pau, khua ni mei, khua ni mei, guahzuk te ciah le, zu mahmah kei bang ci. Tua ding phin phin kei lai ca. U Pau phin ta pil tam kei ba kei. Tua le tam kei ba ci le hong zu sia tam ci la tam maw ci la. U Pau tam hi lo maw ci le. Heu ba ba kei ci. Tua ang sa mi pil le we ko ko ko. Thu tam mahmah hi ci man maw. Hi ngei mai le. Vantung leitung a kipiansak in, the spoken word of God, Pasian i kampau tawh piang hi a, thu tawh leitung vantung piang hi. A zenzen Pasian bang na pau nai kei, leitung tu om nai lo hi. Lungdam a na pau khiat khit. Thu a kinuntakpih a. Kampau, spoken word le written word a kigelh lai nam nih tawh kinungta hi a. Tua hi leh tuni-in ei palaite bang paupau ding hi hiam? Bang kampau ding hi hiam? I palai sepna dingin ngimna thumte i tangtun zawh nadingin bang kampau ding? I kampau tawh mah kingah hi. Kampau hoih. Mi tawh kilem thei ding kam na pau hiam, ka pau hiam? Tua kisiltel le hang na lungkup thei ni. A lai simna. Bangmah hi lo hang aw, hong kipahtawi leh siam mah si teh hong ci leh i nu i pa he a le siang le nai. Papi kum 50, kum 90 dong. Tek kuan tek mah tai dong nui veve hi. Hong kigen se i lak tanin i nuam het lo le i mawh nai phial dong maw. I kampau, i kampau, i kampau in ah palai a sem hi. Bang kampau khin te hiam? Kampau pen thupil mahmah i men lai tam tawh i at a. Tua ka kampau khiat, pulpit tung pan a ka kampau khiat zong kei a dingin ah ka pumpi sungah om chemical-te kam hoih ka pau ciangin tua chemical-te khangsak in, kamsia ka pau ciangin zong ka pumpi sungah a hoih lo chemical-te khangsak a, lunggimna, lungnopna thakhat thu in ah i pai hi ci mawk hi. I paukhiat bangbang kammal kammal in ah a paukhia pa, a paukhia nu tungah tung masa, tua khit ciang a zate tungah zong effect. Chemical te, Kawlpau in leh nusuah. Nusuah. Eke nusuah. Eke khanglosak. Ihmut suak khong khanglosak. Lususu khong kinatsak. Tua hi kampau. Tua ciang kamdam pau sangin ah nakpi taka otkhopna, kampau khopna in vang nei zaw lai hi ci. Tua hangin thunget khempeuh, thunget khempeuh, Lai Siangtho sung en lehang, thu kingen khempeuh pen kipau khia tam hi. Lungsim tawng a thu ngen cih pen a hih zawh zah ding vangliatna kiam hi. Pasian in thei mah e. Na pumpi a ding, ka pumpi a dingin ah na paukhiat sangin lungsim tawh na nget pen ama ii vangliatna, ama ii sukkhakna kiam zaw tham hi ci. Tua ahih manin paukhia tangtang, paukhia tangtang hi. A khauh semsem pau lo lehang, tua pen pumpi a ding le lungsim a ding le tha khauh zaw lai hi ci mawk ahi ve. Kei phuak tawm tuk mai lo hi, tua kei phuak lamsang a siam lo hi. Mipil milian misiamte te study bawlna, research bawlna hi. Tua hi ve, en ve Lai Siangtho sungah en. A gualzo dingte kampau maw? Khat, David en masa ni. Goliath a gol mahmah tawh a kilai ding ma a kampau pen bang hiam cih leh, zo ding lel ding thei nai lo, kuamah in lel nai lo. A mipihte in lel, Israel-te in lel, lel ding um zaw, paisak nawn lo. Philistine-te in zong lel ding, David naupang a zong amah pen gualzo mite kampau cih lo. Ka Pasian min tawh hong kuan in, nang na hih leh tem leh hiam tawh hong kuan teh, kei ka hih leh Israel-te Pasian min tawh hong kuan in, na ngawng tan ding ing ci mawk i lai nai lo a. Zawh ngap lua. A kampau khut bangin tangtung hi. Amen. A ute lau lua hi lo maw, a ute. David ute lau lua hi, tangvalte lau lua. Amah naupang no, tuucing khat pen Jesu Pasian min suangin ah, Israel Pasian min suangin ah, na ngawng tan ding ci ngiu mawk ahi. Na ngawng tan dingin ah, na lute pen melvasate ne ding hi. I lai nai lo, i bel i lai nai lo lel khin bang ngap mahmah lo. Amah bel i lai nai lo zo khin ti mawk ahi, tua kampau kia. Tua leh Joshua le Caleb te zong, Moses in ah, va en khol i vo, Kanaan gam bangzah tan ah va hiam? A vante ah, a lote va en khol un, a mite va en un. 12, minam 11 pan khat tate 10 a paisak in. 10 te na hong report pen gol lua mahmah uh. Giant, i luci, gol lua uh. Zo vet kei ni, amaute i muhna ko pen bel kau phe bang uh ci kum maw ve. A huate gen mai lo, amau kingaihsut tawmna. Neu lo mahmah, amau bel gol lua, ko bel kau phe bang uh. Cin ding hiam khiat tak ang report da. Joshua le Caleb in paito in la pak ve lo ci mawk e. Paito in la pak ding hi mawk, lau vet lo. Tua a kampau khut bangmah in Joshua le Caleb pen in ah tua Kanaan gam mu hi ei. A dang teng 10 teng mu kha lo hi. Mi gualzo dingte pen tua bang kampau khut hi. Pasian muanna a kampau na, a kampau na a pumpi lungsim ngaihsutnate zui. Amen. Tua bang lamsang gam tampi le pau dingin ah nang le kei Topa in thupha pia hen. Lai Siangtho sungah Topa Jesu mah en ding e. Si ding a langten, Roman ten, Pharisees ten, siampi ten, zo hang ei, singlamteh tawh khai kik piak in ah. Tua le a gei a mi nih, mi that, mi mawh nih na kikhai leng dang. Khat pan ah, Topa aw, na gam na tun keng mang na ken ci phei puatpuat. Topa Jesu in dih dih seh, ei dong kihun zo lo, ci het lo hi. Ta dih dih ci dih mah lo. Ei, tuni-in ah nang tawh paradise ah, paradise kimu ni ei. A langte muhna si dingah kikhai a kizo ngei. Amau si sawm lo, nuntak sawm lo. Dente kimu ni ei paradise ah, ti hi ciat le. Lawm dente kimu ni ei, ti hi ciat. Kamsia kampha. Topa Jesu kam panin ah kamsia peuhmah leng kha lo hi. Gualzawhna kam. Singlamteh tungah nong na kikhai laitakin gualzawhna kam. Nungta lo ni den ciang kimu ni ei, tuni-in a man takpi kong ci-in ah, nang tawh paradise ah kimu ni hi ci. Amen. Tua sang a suk lai khat om. A sih ma diakin ah bangbang pau. It is finished. A zo zo hi ci. Sih ma diak. Tui dawn khit teh. Topa Jesu a zenzen ah, it is fail ci mawk leh ei teng man hiau hi. Leli ngei ci lo. Ka zo zo hi, ka mission ka zo zo hi. Jesu min phatna ngah hen la. Ei teng khempeuh na thakin tha muan lai lo. Ka zo zo hi. Topa Jesu kammalte mahmah lo Jesu. Lazarus si ta ci-in a kiko teh. Topa Jesu pen, "Aw lo, nang na si mawk ta maw bang," ci, "Aw dah mah siang e," ci-in kahpih het lo in, "Lazarus, come out!" Mawk ai mah pen. Hong paikhia in ci lel e. Tua pen a nungta hi nai lo, a thokik nai lo hi. Gualzo dingte kampau pen, kammalte pen a gualzawh ma diak ta, a gualzawh mai-in ah, gualzawhna kam ding le pau hi ta. Amen. Tua dingin mimal khat ciat Topa in Lai Siangtho i hong gen gualzawhna kamte, Jesu kampaute, Lai Siangtho sunga mi minthangte, Pasian zate kampaute a lo lo ding, a lo lo ding Topa in siamna hi lo. Kilemna a lam ding na hiam leh, kilemna kam bekbek pau in. Mite a kitawm ding a kilemsak nuam na hiam leh, kilemna kammal bekbek zang zaw in, tua bek pau khiakhia in. Ki-itna a deih na hiam leh, ki-itna kam bekbek mah zang zaw in. Ki-itna deih hi, kilemna deih hi, ahi zongin ka lawmpa pen bek gilo lo mah, ahi tua hi, tua bang zop tautau kul lo. Itna, kilemna, cidamna a deih kim lai natna teng gen gen teng. Cidamna deih taktak na hia leh damna vangliatna kam paupau zaw in. Amen. Ka natna sangin Pasian vangliatna lian zaw hi cih ka na pau zong hi. En bel tu na bang. I natna a liatna Pasian te a gen gen maw ve maw. Ka natna lian lo mahmah. Ka sum le pai ka zawnna uh lian lo mahmah, Topa nang bang dah a lian na hiam? I dem un ci dan khat ahi. Kei natna uh zahtak uh hi, nang zong hi zahtak uh, koi lo, koi lo bel, koi lian zaw ci dan khat a gen gen maw. Tua ding hi lo hi. Na dam nop leh cidamna kammal bek paupau ding. Nang tung tung masa, midangte dam ding na deihsak a leh, tua nu tua pa tungah damna thupha paipai in. Na zi a ding na deihsak leh na zi tung thupha kampau bek paupau in. Na tate daupai ding na deihsak leh na tate tungah na lupkuan ahi zongin, a khutna ahi zongin, kammal hoihte lo lo in. Hamsiat kammalte zong tua bang man tung hi. Thupha pai kammalte zong tung hi. Nang koi deih zaw? Palai i sepna, embassy na i sepna, tua hi i sep bulpi pen. Lai a i limte zong, kam i paute zong, i na sep bulpi tua hi. Khatvei nupa khat e, a pasal lo kuan, a zi inn ngak a nuan. A pasal lo pan a tun sial ta kitawng, ci ciat lai ve. Nasem kuan a tun sial a kitawng. Tua ciangah, tua hong hi leh ciah a zi in ah, khua siapa kiangah pai in ah, ka pasal lo kuan hong tun ta ciangah kitawng den ung, ka pasal hong hilhsak in, ci-a ka gen. Pastor pan zong a thu thei hi lai na, amau a thu thei hi. Tua lo, a thu mang in, na pasal bang hang tung thei hiam? Nitak nai nga pi pawl hi. Tua na pasal hong tun hun ding, na galmuh, na theih hun, lian takin ah, zatui kamdim takin ah na na muam in. Zatui pia, tui maw, zatui. Tua ciangin ah, amah zong a pasal hong tun ma diakin a galmuh tak ciang kamdim takin ah tui, zatui na muam kiukiu hi. Tua leh a zing ciangin ah pastor pa tawh, pastor pa in ah, bangci zan zatui a hoih hiam? Kal lai siapa huih peuhmah hi. Ko zan i tawng nawn vet lo ci maw. I tawng nawn na zatui huih mahmah hi sia. Tua siapa hang ka pasal hong hilhsak in ci a, ei ka tui hong muangsak mawk na hiam? A sapa sapan i zatui pen kam dim na muang tak ciangin ah pau thei lo na hi manin ci mawk hi maw. A pau thei lo ding a mah te hi na, a taktak a zatui hi lo, tui hi tuan le. Tua pen kam dim a muangsak in ah bangci lai hiam cih leh pau peuhmah ken na pau a leh zatui tha bei ding hi. Na kam dim takin muam in maw, tawm bek hi lo, tuibuk muam bang hi lo. Kam dim takin muam leh pau thei nawn lo hi. Aw, ka kitotton na a hang ka thei ta leh ci. Tua nupi nung kithei kik e, ei hang hi maw ei. A pau lo te kilim lo. Lawmpa lo puan tung pen na na tawng lahlah den e maw, ek ciang a bang kamsia, hamsiatna tawh zekai cih mah, bangmah lo zo lo, bangmah pia zo lo. Nisial nisial in ah a pasal hansuah in ah a tun ciang pasal hong om thei nawn lo e, ei mah tawng hi a. Tua ni pen na na pau het lo maw, ei mah a pasal bang nu hi hiauhiau ta hi ci lo. Bang hang pau lo, a kam sungah tui dim pau thei lo. Ei tua pen sau vei lo maw, minute 15 sung maw, mi maw mah. Ei a pastor pa na hoih tak a gen te. Ei hang hi maw, kei na mah khiat khiat kha. Ci ki phawk ki tua kipanin tua bang kua pen thu veipi ve, thu namtui ve tawh kalsung nuam sa hi. Tua pen hi hun tampi tak, ni tampi tak pen maw, ei kimu lo in ah i lawmpa i khiatna mi ve kimu in ah i lawmpa hang lo ka kisa hi. Amah hang ei ve, amah pau se, amah ei ve. Ei na thei ni kei man. Tuni a kampau khat pen khang tampi kimang thei a. I kam pen, i lei pen nel mahmah. Tawi thei ngekngek, uh nei lo in tua lei in ah lungtang sukhang thei lo hi. Ei ambassador, ambassador te, ei palaite, nang le kei palai. Tuni in i sep ding thu bulpi thum. Leitung mite a dingin nungta ding. Leitung mite, i veng i pam, i nu i pa, i zi i ta, i lawm i gualte a dingin, amau a dingin a nungta dingte hi hang a. Amau nopsak nading, amau cidam nading a nungta dingte hi hang a. Amaute kilemna ding, i vangpui sung kilemna ding, i pawlpi sung kilemna ding a a nungta dingte hi hang. Na kampau hi, na kamna hi lo hi. Na kampau in na mailam khinsak ding hi. Tuni tu laitak a na dinmun pen a beisa na kampau hi. Tu lian laitak a na dinmun hi leh na lungkim hiam? A beisa zan ni a na kampau pen hi. Zan ni a na lai-at pen, na thugen pen nang tungah tung hi, mi tungah tung hi. Zing ciang na nuntak zia ding pen tuni a na kampau. Nuntak nuam, lungnopna, sinnopna, innkuan bang sung na lunggulh leh na kampau en kik in. Socrates in ah a lawmpa in ah thu khat hong gen nuam e maw ci a, bang thu hong gen nuam na hiam? Thu thum hong dong phot in, tua teng hong dawn teh hong gen in ci. Hong dong leh thu khatna, na thugen sawm, kei tungah thu nong gen sawm pen a man hiam? Is it real? A man thu hiam? Ci a dot leh, tua bel ka dak sawn sawn i gen lo thei khol keng ci. Tua leh tua nong gen thu, nong gen sawm thu pen a hoih maw, a hoih lo? Kua thu hiam a cih ciang, ka lawm, i lawmpa thu mah hi ci maw a cih ciang, man maw man lo cih ciang a tel keng, ka dak sawn sawn hi. Tua hi leh hih thu i gen ah nong gen sawm thu pen a hoih lam hiam? Ama dingin, a zate dingin tua nong thei keng, hoih lo khol keng te gen se nai zaw ci sawn sawn hi. Tua leh a thumna, hih nong gen manin kei a dingin bang phattuam nuam ding hiam a cih ciang, om khol keng te zong i gen ta pong hi ci. Socrates mipilpa tungah a lawmpa tua hong gen, a gen tak ciang tua hong gen nawn keng, hong gen nawn keng ci. mi khat tungah thu i gen dingte zong palai i sepna a man maw a man lo cih i kam kongkhak tawh tang thum nei tawntung leng, ka thugen ding man maw man lo, ka thugen ding hih, hih nupa hih, hih pa ding, hih nu a dingin, kei a ding ahi zongin kisam maw kisam lo, phattuamna om ding maw om lo, nakpi takin ah i kamte i gen i paukhiat ding ciangin hih tawh tang thum tawh uksak in ah, i le hang i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i nupa kikalah, i tate tawh kikalah, i bangkua, i palai sepna picin, Khazih sungah picinna taktak tung ding hi hang. Na kampau in na ngan muk ding hi. Na kampau in ah na hauh nading, na zawn nading, na cidam nading dongin ah sai to hi. Na gualzawh nading na kampau in sai hi. Na paukhiat, niangtui sung na paukhiat, na pau ziau pen zong thu nei hi. Na ciamnuih gen pen zong thu nei hi. Pulpit tungah na gen thute zong thu nei hi. Lai Siangtho bu na gen zong thu nei hi. Na zi na ho ziau pen zong thu nei hi. Mi na gensiat ziau zong thu nei hi. Na phat ziau pen zong khat a ding nuntak tawntungna khat a pia thei hi. Na genkhiat kammal, na gensiat kammal khat pen zong a khantawnna khat hi. Mangkangte in ah kampau khiat khitsa pen kimaisak thei bek a, a hiang kimangngilh thei ngei lo hi. Tuni nu le pa unaute, eite Khrist palai hi hang ei. Nang pumpi, nang innkuan, i pawlpi a dingin ah Khazih palai i sepna, i sep pumpi in kam le kampau genkhiatna, kizopna hi. Pasian in ah kampau le kampau pha, Lai Siangtho kammal, gualzawhna kammalte a paupau ding mimal khat thupha pia ta hen. Tuni tak a kipan, tua kipanin i zat naite zong a zang siam dingin thu khat i gen ding ciangin i dawm ding a, tawhtang thum tawh kalsuan in ah palai hoih mahmah ding thupha pia ta hen. Tua bek Topa thupha pia hen aw. Khazih sungah a picing nuntakna ei a hih theih nadingin i nuntak zia ding mah hong hilh kawmin, ama nuntakna hong pia-in a hong tankhia i Topa Jesu hong hehpihna thupha, a Tapa Jesu in hazarun a hong pia i Pa Pasian hong itna thupha le i kampau, i mukpau, i tat, i hekzia khempeuh Pasian i mite mai-ah a sanhuai a suah theih nadingin hong makaih den Pasian tho panpih lamlahna thupha in tuni TCC nipi biakpiak khawmna sung kihel eite khempeuh tung ahi zongin hong kial thei lo, gam sung gam pua um i pawlpi mipihte khempeuh tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kip paisuak ta hen. Tuni kibang le dawhna in a lungdam kohna thungetna i neih mah diakin ah, Lead Committee, Dak Legal Committee te na meeting a min cei manin, Lead Committee sungah kihel khempeuh, tua ciangin ah Pastor teng, tua ciang OB teng, tua ciangin ah PCC panin ah sang siampite gel le department teng panin ah President le Secretary, den ciangin ah sun nai 1 in ah meeting room ah hehpih takin ah Lead Committee te na meeting nong kah nading uh ci nong sam hi. Tuna lungdam kohna nei ni. Vanglian a minthanna, gupzawhna, sianthona tawh kidim kote nuntakna hong cingkem Topa Pasian, nangmah nong hehpihna hangin tuni in Topa Pasian TCC sang nih in Topa nangmah thupha tampi tak nong zasak a, na kammalte tampi tak tawh Topa kha an nong vak manin lungdam in Topa na min kong phat uh hi. Mihing ci le sa tawh kibawl Topa Pasian, nangman nek ni dawn ding nong piak an le tuite, tuni Topa Pasian hong kilui bangin nek ni dawn ding ka hih man un ah, mimal khat ciat a ding pumpi cidamna hong hisak in, Topa Pasian a piakhia mimal kim ciat a dingin Topa Pasian nangmah thupha sanna hong hisak ta in. Minthanna khempeuh nang tang tawntung ta in. Topa Jesu Khazih min suangin lungdam thu ko in na thuphate ka dang khawm hi Topa Pasian aw. Amen.